seh a big shout out to Don Shane. Yeah, Don Shane, big up yuhself, yuh know. Loyal customer, yeah, one a mi customer. Yeah, support di business and a subscriber too, weh support di movement, yuh know. Big up yuhself, youth. Yuh know, wi always a link. So, bless fi always a link, man. Wi chat pon di phone and, yuh know, mi seh, big up yuhself, youth. A real family. And thanks for supporting di ting. Peace. So, mi deh Rocky Point and see Alvin, yeah? Alvin a sort out some fish. Yeah, Chef Alvin, real seafood, man. Yeah, man, do some fish, dem a roast di fish dem, dem a do some cleaning up. Yuh see it? See it, huh? Fowl dem deh too. Organic fowl dem. See one a di Cayman. Dem deh too. So Alvin a sort out di fish. So over deh so wi a go roast dem. Yeah. So just stay tuned and watch wah a gwaan. Okay. So when him cut it like that, him stuff it, stuff it nuh drop out like how cut it one way. Cool. I think mi learn that now. Yes, fowl dem get. Yeah. And yuh got puppy deh too. Puppy seh hello to di world. Puppy seh hello. Hello, world. Puppy, hello. What's in all of there? Honorable, man. Honorable. Yeah. Active here. Active. Always have somebody. Yeah. We have different style. Yuh see, yuh haffi watch it. Yuh haffi watch it. I nuh lie, mi a chef, yuh know. True, yuh talk. This mi nah seh nothing. So I observe. Yeah. Catch people style. Alright. Already girls, dem love mi. Lord! Yeah, so Alvin a cut up some escallion. Yeah. So Alvin a do him ting. Di man a love weh dem do and do weh dem love. Yeah, and do it to di best of him ability. Yeah, so him have some escallion, yeah. But mi a interview di man now, when I talking with di man now. Yeah. Mi have him number, so mi a try link him up and see. Yeah. Him travel Canada and go do some cooking and everything, man. Yeah, so mi a do some, mi have some pumpkin and so. Some Maggi pumpkin noodle. And yuh have him foil paper, and yuh have him oil. Yeah. And yuh have a bucket deh so with pepper too. Yeah. So, just a go roast some fish. Yeah. So, yuh know, just look how forward a Jamaica, look how forward a Jamaica, yuh know, Alvin a do a likkle ting fi mi. Yuh see it, I mean, really appreciate that. Yeah, man. Yeah, see mi a seh, yeah. Yeah, I do it, man. Yeah, Alvin deh a do it. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Yeah. Di time him come, a so wi do it, yuh know. Yeah. And joke ball game, yuh know. Yeah. See dem man have such a caliber, yeah. Such as dem man lock di city inna girl city. Yeah, yeah. So yuh see him a go roast it, him grill and ting. Man sort it out. And see youth dem over deh so, chill out. Yeah, so, wi deh yah so, just stick and stay with wi. As yuh seh, don't forget to like, share and subscribe. One fire, all the fire. Active. Peace. One line. Real, real different. So Alvin, so him cut up him seasoning, kinda beat out it. See? So easier way fi do it. Instead of cutting it fine, yuh just beat it out. Stuff it strictly in di fish dem. Yeah. So yuh use a grater and grate a pumpkin. Put di pumpkin in deh. Nuh bother cut up di pumpkin, just grate it, like, easier. Yeah, man, shred it. Yeah, and shred it. And then beat it out. Yeah. And do him ting. Yeah, that is it. Yeah. And put in him Maggi. Yuh a play that, mi know? can't play, but mi a go. If yuh can't play domino, yuh nuh Jamaican. Yuh know seh when mi play domino, mi deh a Cayman and play domino, dem think seh mi a big player, and dem can't read mi, and a be a, mi a ground dem. One time mi all a cut, all a have a blank, have a big domino down a mi and mi a cut it. So dem can't read mi, dem can't study weh mi have. Yeah, so Alvin have a Campari bucket. Yeah. So this a real yard man style. And let mi tell yuh something. Him might not have everything weh yuh see big restaurant dem have, big fancy restaurant dem have, but mi tell yuh this, it taste better than nuff a dem fancy restaurant dem. Yuh hear mi a seh? Wid dem big chef deh, wid dem big title deh. Yeah. Alvin fish taste better than fi dem own. Yeah, man, so man, what if a man mi cook fi yuh, man? Yo, mi go a some restaurant, yuh know. And dem have some fancy thing. Big top chef and whole heap a season. Keep di season, it all smell bad. Yuh get mi a seh? But guess what? It nuh taste nothing like dem. Alright, when yuh seh mi and di man a keep summer season. Yeah. And mi cook all a seafood dem over deh. Alright, yuh hear that? Mi deal wid all a seafood dem over deh. Alright. Yuh nuh get no different chef. Yuh know what I mean? Yeah. Can't spice like no man. Weh dat show deh name? A May Pen dat show deh keep? Alright. Yeah, man, dat a down, Last time we keep a Jamalco. Jamalco, Jamalco. Yuh know di two place dem weh di soup, weh di fish roast dem sell deh so. I think a down pon di right hand side, though. Yeah, dem move it pon di right hand. Yeah, pon di right hand side deh so. Yuh know weh. Yuh keep it more inna May Pen? When I go Mandeville, like when I go Mandeville, don't sir? Yeah. Yeah. Okay. Yeah, man, so Alvin a di real seafood man. Di man a know. Yeah, man do and love weh dem do. Yeah. Go and marinate and go and Yeah. fire. Yuh see? See man thing, yeah? So yuh seh, this di man use. Yuh know what I say? This di man use and beat out di thing. Throw some oil in. Oh, inna it a throw oil. Okay, come in and wonder weh yuh do di oil. Okay. Yeah, yeah, yeah. Oh. Yeah. And then yuh taste di season. Once yuh taste di season, di season taste, yuh know, di fish haffi taste good. So that's di thing, yuh know. So mi cook meat, yuh know, mi nuh eat meat, but mi do taste di season. And people a seh, dem a wonder how mi cook meat and mi nuh eat it, and it taste good because mi taste di season. And yuh haffi taste di meat. If yuh alright, yuh season alright. Yeah, season alright, yeah, food haffi alright. Tell dem what, man. Yuh see it deh? I'm gonna go sort out di fish dem now. Yeah. Real Jamaican yard man style. Yeah, did you put pepper in it from this? That's all. Yeah. Yeah. Pepper and everything beat up. Yuh nuh look pon dat. Can I give one of dem to go and drink too? Yuh know what, if yuh drink already? Yeah, I'm ready. When mi done season. Oh, when yuh done season? Oh, mi get you that. Yeah. Okay. Yuh know some man seh, Alright. I'm sure now, see man deal wid di thing. Yeah. So dem cut di fish dem. Yeah, mi learn something how fi cut di fish dem differently. No, yuh know seh fish cut so still, but yuh never, yuh know, yuh first fish cut so. Yeah, but mi learn today, yuh never too old fi learn. Yeah. Mi learn differently. So when yuh see mi come a Cayman and mi a do mi thing dem, a different thing when mi deh inna di kitchen. And mi learn something today. So mi think I go even madder. Alvin, mi learn fi cook conch from. Yuh see what mi cook conch? Mi nuh like dat, isn't it? Conch? Yuh know, if I see him sitting when mi see overseas, weh dem call conch, we run go underneath di basement sitting. No, man, different. Rabbit sitting. What mi talk about? What yuh talk about? Dem call it something true. No, but alright, no, it's a food. A skunk yuh talk about, brother, conch. Conch. Conch, seafood. No, no, brother, a conch inna sea. A conch inna sea we a talk about. It come like a snail. Yeah, but it live inna one shell. It live inna one shell, big. Yuh just dig out it. Yeah. Conch expensive like lobster. Yeah. It more expensive than lobster, don't? Yeah, man, same thing, man. Yeah, but di same price, yeah. Number one food, dem. Yeah, but dem deh, see, yuh see dem deh sitting deh? Good fi man. Okay. Yeah. So if yuh nuh get no baby yet or so, yeah. Yeah. A different sitting dem deh, Johnny, weh yuh look pon a foreign. When mi talk about us, sitting deh like puss like. One sitting when yuh frighten him, him let out one sitting pon him, out him tail pon yuh. A skunk him a talk about. A nuh skunk, brother. A skunk yuh a talk about, mi seh conch. Okay. No, brother. Yuh see Alvin here? Yeah, full up di fish. Yeah. Put yuh foot deh, sit down. Put yuh foot deh. Yeah. See dat piece? seh yesterday mi go a Moco. First mi go a Moco. Yeah. Oh, first yuh go deh? Yeah, first mi go Moco. That's a Moco, Moco Red Ground now fi Thompson Town way, the one deh? Yeah. Okay. A man tell seh Moco road good though, one thing. Moco far, but the road good. Fix it up. Yeah, man. Thompson Town way side, yeah, I think, yeah. Yeah, mi go, no, man, yuh go Moco, then yuh go Thompson Town. Yeah. Pass the police station and go up more, right? No, mi pass the police station now. Where the man deh still, where the police. Mi wouldn't know that. You wouldn't know that. So, Alvin, huh? See there? Yuh nuh roast now. Yuh nuh roast, yuh understand? Oh, so when yuh left out the tail, yuh do what? When yuh roast now, yuh can't stay alright. Yuh have it pon the fire too long, it go so. Come off inna yuh hand. Okay, tail come off. Okay, so yuh see? So yuh see, peeps? Alright, it's a whole heap of different technique yuh learn. Yes, sir. Because some people wrap everything and then so dem don't want no juice come out or nothing. The juice that can't stop the juice. No, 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 no. Alright, so yuh see? I mean, some people use butter too. No, yeah. Butter sleep too much. Butter sleep. Sleep, yeah. Yeah. If yuh see butter now, yuh can't left it back till a morning. Yuh have to nyam dem same time. Oh. Yeah. And the butter sleep and ride up too much. Alright, yuh hear that? The butter not healthy. That not good. Oh. So we know that overall say that healthy. Yeah, yeah, yeah. So we know yuh use this. I know mi used to work with people and dem seh dem nuh eat butter. Yeah, man, butter not good for you. Not good for you. Yeah. The oil now can turn all, the fish can turn all 3, 4 days in the fridge. Yeah. Okay. Learning process that. Yeah. I see youth dem over there so. Yeah, might want chill. Big up yuhself, Dane. My son over there so try. I'm gonna relax on your phone. Yeah. Yeah. A big driver too, yuh know? Yeah. Everybody deh. Yeah, and sip on a beer. And Alvin deh a sort out the fish dem same time. And likkle puppy dem round deh so. Watch wah gwaan. I hope one fish drop so dem can get it. And yuh seh why dem fish yah so big, actually dem deh a deep sea? Welchman. Oh. Call dem Welchman. Okay. Dem guy pulp because dem deh way inna deep sea. When see people seh Alvin doing things fast, quick and fast, that's like how mi do it. So when yuh see people angle answer fast, yuh know dem can do dem thing. Yeah, fowl picky dog. Dem fowl nuh ramp, yuh know, see dem fowl and dem chicken. Can't go near dem, dem aggressive. See? Yuh go near dem, good thing. Yeah. Yeah, man, that's what it. You put them in a fridge. Ah, it go around it. You can't tell in a fridge forever, you know. You can't. Yeah. You know, fish here, you know. See, Alvin doing thing quick and fast. No itch. Yeah. Yuh know yuh work, yuh know. Yuh know yuh work, yuh know. Yeah. That a big work tomorrow, yuh know. Fish and conch everything. No, man, I know, I know. And that time mi seh mi have to forward, come on, some video. Mi have to forward. Mi have to forward, man. Mi and Troy a come down deh, man. Mi have to come down deh, man. And charge up all of my phone and my GoPro and come down deh. Yeah, man. How many things? Yeah. Yeah, man, inna normal, yuh know. Yeah, man. So dem, a dem man, mi taste conch. Not skunk. CONCH. Conch. Yeah. You think I joke? Yeah, man, dem man, first mi taste conch. 'Cause mi never used to eat it. Yeah. And yuh see, Alvin, mi tell yuh seh mi go a Cayman and mi cook it, bredda. And mi tell yuh seh people inna mi apartment love it. Mi go curry it, 'cause guess what? Mi go supermarket and mi get one hammer. 'Cause dem sell the hammer fi beat out it. 'Cause mi not even know, first mi know seh dem sell the hammer, yuh know. So mi beat out it, bredda, it's soft. Yuh see mi curry it with rice? Mad. Yeah. I seh, yo, bredda, mi nuh want nothing else fi eat. Dan, I go cook it, come, 'cause Dan call mi, seh I can't take it. You go deal with the other way. Yeah, man. Mad up, man. Yuh come mad, man. So, see fish dem already now, peeps. So I get the fire ready up. Yeah, man, fire. Yeah. So, get the thing ready up and thing. Thank you, Dad. All right. How long we not sitting here too? You eat it? Yeah, man, so I'm getting it. Thanks, lads. You see that? So, I eat some Guinness, you know. You don't buy it by the beach. Couple years in it, isn't it? Eh? A true, mi nuh see no guinea pah Spanish Town. Mi seh, and three down, down. Wi go country. Wi go real country. Yuh see, a one a Cayman, yuh have whole heap a guinea tree. Whole, everywhere yuh go, guinea grow wild. One tree down by my friend and give mi couple. Yeah. Look. Oh, yes, the ketchup, yeah. Mi seh, mek dem bun out, Alvin. Mek dem bun out. Yeah. Ketchup. I'm to sitting there. What over there, sir? Name again? Frankie. Oh, he married, yeah. Frankie married? Yeah, man. Alright. Fire there, get ready, peeps. A go bun out, man. Hot up. Yeah. Stay tuned and watch out. Yeah, man, mi love panga. Mi like di panga. But yuh nah talk, but yuh nah talk. If yuh talk, yuh get mi, man. Mi nuh see no panga. Mi not even, panga look like grunt, but it scale fine, yeah. Yeah. It scale fine. No, mi nuh forget what it look like, but mi nuh see none. Yeah, broad. Nice. Yeah, man. Man, man. What, be at the beach? Yeah, like yuh go swim on it. Yeah, man, that's how I plane. Oh, for the plane. Oh, like swim like when yuh go, like when yuh go to Swim and take up shaving. Yuh seh dem get a sector? So seh bwoy didn't go like him no money, yuh know. Di bwoy didn't go like him no money, but him have money. Fi get a selector. See that? A bwoy have, man, a feel man something, brother. See that bwoy, brother have money. Him have a selector. Then him have big selector. Yeah. This a one a young millionaire inna Rocky Point. Young millionaire, yuh know? Rich. We Jamaica Yankee Yard bwoy. Yeah, see man there? Man have him own selector. Yeah. So try real rich out there. Yeah, come on, hey. Show dem yuh phone, yuh phone rich. See all him phone rich? See there? Up at di back of him phone. Yuh have CI money and yuh have US. That's rich. Yes, yes, fish dem almost ready. Yeah, almost ready, man. Okay. Yeah. And di paper inna heat. A heat, man. A steam, a steam, yuh know. And a roast, a roast. Yuh wait fi dem burn up, burn dem burn up. When di fish open him mouth wide. Yeah. Heat touch him. Yuh know. Yuh see, not because yuh see heat, people, fish nah burn up. Yeah. Fish juice a run out. It's ready, it's ready now. It's ready now. Yeah. Oh, yeah. Yeah, peeps. Yeah. Yeah. Yeah, peeps. Yeah. Ready now. Hot. Yeah. Hot. Yeah, peeps. Yeah. Yeah. So him come a Jamaica fi run di ball game one time. Yeah, hot. Hot, man. So, that's all ready fi tek out now. Yeah. Can't wait fi taste dem. 'Cause mi deh hungry. Drink up some beer and something. I'm hungry now, so yeah. Just stay tuned and watch wah a gwaan. Down a Rocky Point today. Yep, one fire, holy fire. Don't seh nothing, just watch wah a gwaan. See it? Yeah. Yes, peeps, so fish ready now. So I'm grunt. Smell good. Don't know. Fish drop. Like a toothpick. Hold on. Like a toothpick. Yeah. Yes, peeps. Sample di fish, huh? Sample. Sample. Yeah. Come deh a long time upon di fish, yuh know, peeps. Fish ready now. One thing with fish, yuh know, yuh can't get rid of fly. The peeps, they're juicy. Yeah, look there. Yuh see now the way I put it in, man. Mash up it. Man, shell off now. Good taste. Sell off, yuh know. Sell off, we nah sell none. Sell off, man. Can't sell off, man, we nah sell none. Eh? Yuh see it? Mi have one, mi can't bother tek out it. Yuh see a piece? Yeah. Down a Rocky Point today. Yeah. Yeah. All yuh know, that's not much of team, man. Yeah. Taste when yuh eat, yuh know, and eat when yuh cook. Yeah. It's another one, so. One thing with fish, yuh have to be careful. Yuh know, to eat fish. Yeah. We go stick and stay. Mash up di fish and come back to now. Yeah. Some goat deh pass. I want a goat. A herd a goat. This is Jamaica. Look like Africa, don't? Yeah. Whole heap a goat. See it, peeps? Yeah. So now dem done fi him one. I go pon di second one. Yuh know mi a go pon di second one too. Yeah. Yeah. Yeah, man, one a juicy. Dem a play bingo inna so. Oh. Yes, peeps. That is it. I mash up di one again. Stay tuned. I'm show yuh wah a gwaan. Yuh see now di plate empty. I see now I mash up one more. Yeah, man, di red one, red one, mi a get now, right? Yeah. Yeah, snapper. I nuh snapper, weh name? Wench man. Wench man, yeah. Yeah. Alright, what's your snapper? Snapper? Yeah, the second one, the bone. Snapper, go for the thing, man. Yeah. Alright, place coulda spring backside. Like when I look up. Like when I look up, him bend down here. Yuh get more deh, no, man. So, it's the last one, third one, no, no more. So, the third one, peeps. Only in Jamaica. Wenchman, no, yeah. That's the third one, yeah. Funny. Delicious. Mash up that now. This is another day. I just empty him plate. I'm done before him this time. Yeah. See the peeps? Yeah, they eat half a fish. Yeah. Empty. The body belly full. See big chef over here, so. Yeah, man. That's Alvin, you know? Him a the big chef. Yeah, man. There, man. There, pan it. Yeah. So, belly full. Yeah, belly full. So big up Alvin and Mr. Rocky Pint. And Mr. with the Rocky Pint. Yeah. Yeah, with the Rocky. Yeah. So, stay tuned for more. Yeah, man. Don't forget to like, share, and subscribe. One fire, whole fire. Yeah, yeah. Alvin, a big